Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tesrit-agi n tmeddit, anda wen-id-nawi isallen ineggura n wass-akini, dakini di lwilaya n Tizi Wezzu di tmurt n Leqbayel. D-nawi diɣen isallen yemxalafen di tamiwin yemxalafen n tmurt. Ass-akini, bien sûr, akken teẓram, d ass aneggaru n lbak, ifuk lbak, yessuli lbak dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, azal n 19900 uwac i yesɛeddan lbak. Nettmenni-asen ad rebḥen, bien sûr, un maximum, au moins, akken twulef la wilaya n Tizi Wezzu, tettas-d d tamezwarut daymen di lbak. Nettmenni ula d aseggas-akini, ncallah, arrac d teqcicin, aṭas n teqcicin i yesɛeddan, 11000 par rapport ar warrac. Donc, c'est une équivalence importante. Donc, tiqcicin d warrac yesɛeddan lbak, nettmenni-asen, ncallah, ad rebḥen. Aql-i xeddmeɣ-awen-id le direct-akini rrif n ubrid, dakini deg balcon di Tizi Wezzu, i d-tettwalim akkagi. Tecbeḥ, tecbeḥ ass-akini, d ass lɛali, ɛla kulli ḥal. Yebbuḥra kra lḥal, globalement, c'est acceptable. Jusqu'à présent, mazal anebdu akya ur d-yewwiḍ ara. Mais yetteddu-d, yetteddu-d, tetteddu-d tizit yid-s, tetteddu-d, bien sûr, lḥamu diɣenni, la climatisation, akked wayen yettabaɛen. Voilà, kul yiwen amek ara iqabel tilufa. Donc, nniɣ-awen ass-agi yessuli lbak, imi ifuk lbak. D acu kan, malheureusement, dakini lwilaya n Tizi Wezzu, ffɣen-d iḍelli, yeffeɣ-d un cas Trici, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, suivant des communiqués le parquet, neɣ le procureur, daki Tizi Wezzu di la Nouvelle Ville, un cas ṭṭfen akka i trici, enfin, supposé trici, akken qqaren la présomption d'innocence, il faut pas yiwen ad tt-yuqem jusqu'à ma tɛedda l'affaire en justice. Ass-agi diɣenni, sin les cas i d-yellan di Draɛ Lmizan, di Draɛ Lmizan diɣenni, sin les cas i ṭṭfen akkagi. Wid yettricin, bien sûr, lqanun d acu i d-yenna, yezmer ad tessiweḍ ad yekcem yiwen ar lḥebs ɛamayen ar 5 snin, yezmer ad yettwaxeṭṭi, plus diɣenni ad ixelleṣ leɣrama gar 25 melyun ar 50 melyun. Donc la triche, c'est un, akken qqaren akken, c'est un délit, neɣ c'est un délit important di la législation n tmurt n Lezzayer. Neḍmeɛ, ɛla kulli ḥal, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma. Ncallah kan, imahat ad yili yella-d umxalafen neɣ walan timsal amek. Ma tɛeddi la justice, dinna ara d-confirmer ma d ṣṣeḥ tella-d la triche neɣ tentative de triche neɣ akken d wayen nniḍen. Donc, voilà, d waki d tamsalt tamezwarut n lbak yessulin ass-akini. Imi yessuli lbak, bien sûr, même internet i yuɣal iseggem deg ussan-agi iɛeddan, deg ussan i d-iteddun ar zdat. Ncallah bien sûr, ad iseggem, anda nezmer ad awen-d-nawi leqdicat-nneɣ, xaṭer pendant la journée, surtout les réseaux, comme Facebook, comme Instagram, comme wikini, ttxaṣṣa. Donc, ur nezmir ara ad collecter l'information, neɣ ad tuqmeḍ. Donc, c'est un problème. Mais globalement, aql-aɣ globalement nesɛedda akken nezmer. Les réseaux sociaux tura, bien sûr, c'est des moyens, c'est des sources d'information dernière. Même nekkni, les journalistes, c'est des sources d'information. Dɣa dima, c'est les réseaux tura, même les institutions publiques ttcommuniquent s Facebook, s ttawilat akini, gar-asent Algérie Post i d-ixebbren belli daki Tizi Wezzu, bien sûr, c'est au niveau national, les bureaux ad fetḥen, les bureaux de poste ad fetḥen azekka n wass n lǧemɛa d ass n ssebt diɣenni, bac imdanen ad zemren ad jebden idrimen-nsen. Dakini di Tizi Uzzu, i temdint n Tizi Uzzu, la recette principale ad tefteḥ, la poste Cixi, la poste n Krim Belqasem, akked la poste n Ɛennan, dakini i temdint n Tizi Uzzu. Tamiwin nniḍen diɣenni, deg Iɛeẓẓugen, deg Buzgan, d tamiwin yemxalafen nniḍen, ad fetḥen les bureaux de poste bac ad ssiwḍen les retraités i d-yettwaxellṣen ussan-agi, bien sûr. D'ailleurs, azekka, c'est le dernier groupe ara d-yettwaxellṣen, ara d-yeṭṭfen les pensions-nsen, ad jebden idrimen-nsen. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt-agi, les retraités, kecmen-asen-id idrimen-nsen, u tekcem-d, amek i s-qqaren, zzyada-nni i sen-rnan di les pensions-nsen. Ça dépend, gar 300, 400, 500, 600, ça dépend, kul yiwen d acu i t-id-iṣaḥen di les augmentations-agi. Bien sûr, d ayen d-ikecmen, mreḥba, akken qqaren, surtout imi ɣlayet lḥala dakini, nwala-tt dakini, ama d les fruits et légumes, surtout les légumes, nwala vraiment yuli le prix s waṭas di les marchés dakini i Tizi Uzzu, ou même au niveau national, ffɣent-d ttṣawar akkagi i d-yeqqaren belli ɣlay, yeqqel-d leɣla s waṭas di les marchés, malheureusement, i leɛyudat daymen i d-ḍerru akkagi. Ur neẓra acuɣef, neẓra, ur neẓri acuɣef i ttalin akka les prix n leɛyudat. Bien sûr, parce que imdanen ttkunsumin ktar, u jemɛen ktar, yettnuz lɣella ktar, umbeɛd wid yeznuzuyen ttprofitin, ssalayen. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ deg wayen yeɛnan la société en général. Tura ad nɛeddi ɣer waddal, le sport, ɣer waddal, anda tamezwarut, deg yiḍ akini, deg yiḍ ɣef 8 n yiḍ d asawen, ad d-tili temlilit taneggarut terbaɛt tulawin n la JSK, d akini deg unnar umenzu n novembre, d timlilit ara isemḥen, bien sûr, i terbaɛt-agi tulawin n la JSK ad d-alint ɣer uḥric amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. C'est l'occasion ad xedment lḥefla ɣef wayakini. Ma d tarbaɛt n la JSK s yiman-is akya, nettat terza ass-akini, normalement par avion spécial, ara truḥ ɣer Wad Suf, donc, neɣ Lwad, qqaren-as Suf tura i s-qqaren, Lwad-nni, zzyada kan. Donc, ar Suf, anda ad turar timlilit-ines taneggarut, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, aseggas-agi, la 30e journée, anda, donc, la JSK ad turar nettat l'US Suf. Timliliyin nniḍen, Paradou akked Xancla, Magra akked l'USMA, Ṣawra akked CRB, Cclef akked l'US Biskra, Lbeyyeḍ akked Ben Ɛeknun, Muludya n Lezzayer akked Muludya n Wehran, CSC akked l'Entente n Sṭif. Donc, normalement, l'enjeu, snat temliliyin, Lbeyyeḍ akked Ben Ɛeknun, balak timlilit taneggarut i Ben Ɛeknun, ma tessaweḍ ad terbeḥ 4-0 di Lbeyyeḍ, tezmer ad tsellek iman-is, d Lbeyyeḍ ara iṣubben, takini ad yaɛer ad d-teḍru temsalt akka am takini. Deg wayen yeɛnan, donc, ar zdat, ar tqacuct tilɣuɣa, bien sûr, mazal la lutte gar CSC akked CRB, anta yeṭṭfen amkan wis sin ara sent-isemḥen bac akkenni bac ad ddint di la Ligue des Champions africains deg useggas-akini i d-iteddun. D'ailleurs, le tirage au sort, waqila ad d-yeḍru gar-aneɣ 4 juillet, le 4 juillet, waqila ara d-yili le tirage au sort, arumak xaṭi. Akken surti xaṭi. La CAN 2025, ad d-yeḍru le tirage au sort, waqila lexbar walaɣ-t-id akka s lemɣawla, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Ad qqimeɣ kan la JSK, la JSK tineggura-yakini txeddem ala les matchs nuls, di temlilit-nni gar-as akked CSC, d akken deg unnar umenzu n novembre, ḥaca les matchs nuls, texdem contre CSC, ulac ar wulac, terza ɣer Lbeyyeḍ, texdem-d match nul, yiwen ar wayeḍ, terza-d Lmuludya n Lezzayer, dagi texdem yid-s match nul, yiwen ar wayeḍ, terza ɣer Cclef, texdem-d match nul, yiwen ar wayeḍ, terza-d la JS Saoura ussan-akini, texdem yid-s yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, d aya i fi yettekritikin di les réseaux le coach-nni, les deux coachs, Ben Safi akked Bahloul, qqaren-ak ḥaca les matchs nuls i d-wwin tineggura-agi, mi d-wwḍen, waqila rebḥen yiwet temlilit-nneɣ, surtout les derniers matchs akken i d les matchs nuls, d ayen iɣaḍ-iten lḥal. D acu kan, diɣenni mačči la faute-nsen, imi ara twaliḍ Mwaki diɣenni, i tikkelt nniḍen, yerraṭi un penalty, tikkelt-agi iɛeddan, c'est vraiment regrettable. Ssufeɣ-d ass-akini la FAF ismawen n imfaragen neɣ les arbitres ara iqablen tirebbuyaɛ i d-itteddun, gar-asen timlilit gar l'US Souff akked la JSK, ara yesselḥu Benkbir Waza akked Klixa. Le quatrième arbitre, qqaren-as Bench Biba, ur ten-nessin ara les arbitres-agi bac ad d-nawi awal fell-as. Ad d-iniɣ kan awal ɣef lwilaya n Wad Suf, Wad Suf, neɣ lwilaya n Lwad, tennulfa-d deg useggas 1984, umbeɛd tɛawed, nniqal tesɛa 12 les dayra, 30 tɣiwanin, taggara tɛawed, ɛawden lwilaya-akini, ɛawden kksen-as-id une dayra, u kksen-as-id les communes diɣenni. Teggra-d tesɛa 11 les dayra, 22 tɣiwanin. Voilà. Takini, donc, i d Lwad Suf. D acu ara d-iniɣ nniḍen, balak awal, ad d-nawi awal ɣef yidles dihina di Kanada, yettheggi iman-is, ttwaliɣ dihina tsellem di ṣṣut, ttɣawalen ama d iɣallen isellek, ama d wiyiḍ. Yexwa ṣṣut, yexwa ṣṣut dagi, centre-ville, surtout tameddit. Donc, Ḥasan Aḥras ara yecnun di Kanada, di Montréal, ad ixdem un spectacle ɣef 8 n yiḍ dinna, di Montréal. Qelbut la page n Taddart TV, nettat i d-yefkan lexbar. Donc, normalement, ad yuxem dinna, ad yexdem un gala. Lehdur mazal tettkemmil ɣef umyaru Yasmina Xaḍra, anda akken teẓram jebden-d yiwet la vidéo di internet, anda i d-yenna kra n wawal akkagi ɣef idimi yestenyay les œuvres-ines, tiktubin-ines, d ayen ijerḥen aṭas n wid i yeɣran tiktubin-ines, i d-yuɣen tiktubin-ines, ijerḥ-iten, u nnan-t-id di les réseaux, aṭas i d-yewten deg-s, aṭas n wid i d-yuxmen. Ass-akini nwala, ur neẓra ara, on n'a pas authentifié, ma d netta i d-yerran, ma d netta i d-yerran, yerra-d ass-akini une réponse, yenna-d ayakini d taqdimt, mi nniɣ-t-id dans un contexte, mačči dɣa ttewtin i d-wteɣ i tmurt n Leqbayel, yenna-d wwiɣ-t-id dans un contexte. Xeẓrewt, ad tt-id-tafem, ad tafem la solution-ines, dɣa la réponse-ines, ad twalim d acu i d-yenna. Ass-akini, balak awal aneggaru ad t-id-awiɣ ɣef wid ara yesɛeddin leɛyudat akkin di leḥzen, xaṭer llan wid iɛzizen ɣur-sen i wwḍen leɛfu Rebbi, nwala-ten di la page Facebook, ma tebɣam ad wen-d-zekreɣ wid i d-nufa akkit. Tamezwarut, aneɣmas neɣ le journaliste Muḥemmed Sulṭani n Lbilad TV, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Diɣenni, yella uneɣmas Ḥemyan Merzuq, imi qqaren Merzuq Debza, diɣenni yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, yettwassen, c'est un comédien, c'est un journaliste en même temps, donc yewweḍ leɛfu Rebbi, akka i d-yeffeɣ lexbar. Aṭas n wid i s-yerran tajmilt am netta, am Muḥemmed Sulṭani. Ffɣen-d lexbarat diɣenni i tamiwin mxalafen, gar-asen di tɣiwant n Buzgan, di taddart n At Yexlef, yewweḍ leɛfu Rebbi Mituci Malek, di sbiṭar Iɛeẓẓugen, leɛmer-is 62 iseggasen, ad yettwanḍel ass n lǧemɛa ɣef 11 d uzgen. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Dima di Buzgan diɣenni yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi n taddart n Takuct, Rennay Muḥend, 28 iseggasen di leɛmer-is, yewweḍ leɛfu Rebbi i sbiṭar Iɛeẓẓugen ula d netta, ad yenḍel azekka i tmeqbert n taddart-is. Ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bien sûr, d ussan n leḥzen, lweqt i f twaculin akkenni, lweqt i deg tewweḍ-d lɛid. Donc, ad asen-nini, ad ken-iṣebber Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber akkit imawlan n wikini, akked wiyiḍ nniḍen, ur d-newwi ara akkit ismawen-nsen i yellan, i d-yetteffɣen akka les réseaux tura. Tura les réseaux aṭas i d-yettawin lexbarat de proximité, d lɛali. Cfiɣ yiwen n lweqt nekkini, nniqal qeddceɣ akka yiwet la page, imir mazal ur d-nulfa ara Facebook, qeddceɣ surtout di yiwen le site qqaren-as Buzgan News, nettawi-d les informations de proximité, yettabaɛen aṭas yimdanen, mbeɛd ḥebseɣ, bien sûr, avec le temps, neḥbes. Llant tura des pages akkagi qui sont actives, akka am la page akini, Takuct taddart-iw, akka i s-qqaren. Aṭas i s-yettabaɛen, aṭas i d-ttaken des informations de proximité. D lɛali leqdic i xeddmen. Diɣenni tella yiwet la page Tigzirt, c'est le même modèle, Tigzirt Actualité, ttaken diɣenni isallen ɣef Tigzirt, des vidéos, ttawin-d aṭas n ḥwayeǧ d lxedma lɛali, c'est le travail, c'est l'information de proximité. Malheureusement, wid i tent-ixeddmen ttneɛtaben, ttuxamen, mais ur neẓri ara ma yella ttɛawanen-ten yimdanen. Ilaq lemɛawna, ilaq ad ten-tettɛawanem s les dons, ilaq, mulac ad xedmen, ad xedmen, ad yaweḍ lweqt ad feclen. D ayen i ɣ-d-yeḍran nekni, xaṭer yella leɛtab, yella lweqt, yettaṭṭaf aṭas n lweqt, yettaṭṭaf aṭas n lweqt bac ad txedmeḍ, ad tjiriḍ un site internet neɣ une page Facebook de façon professionnelle, c'est-à-dire ad d-tawiḍ lexbarat mkul ṣṣbeḥ, kul tameddit, kul ma yeḍra kra, ad t-id-tawiḍ, ad tuqmeḍ, laqen ttawilat. Ama d lebɣi, wid ixeddmen les pages-agi, am walaɣ diɣen tella une page Iɛeẓẓugen, tella une page n At Wasif, ttawin-d d lɛali ad ten-tɛiwnem avec des dons. Avec les dons, axaṭer bac ad iruḥ ad yexdem takebbanit, zeɛma ad ijiri la page Facebook-nni ur yessawaḍ ara. Donc, c'est des dons. Sɛiɣ acḥal CCP-inek, akka, ad k-fkeɣ ciṭuḥ n lemɛawna, ad tkemmleḍ leqdic-agi-nni. Wid ixeddmen, yettadministrin les pages-nni, d lɛali ad ten-tɛiwnem. Voilà, d aya kan ad wen-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Uzzu, qrib ad yaweḍ lmeɣreb. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, lɛid tamerbuḥt anda tebɣum tilim, ar tufat. Attan temdint n Tizi Uzzu.